Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku, silessurekku maneng, siruntu siki memang sibawa iya Ibu Rusman di channel Ogi Tool. Oke, sappoku, di video kita kali ini yang melo dibahas tentang parello doang atau doana, baca-bacana, narekko umpamana engka seddi burane purani mabbatang tau, akan tetapi madodongi parewana. Sebenarnya de' mana wedding ibicara bangsana iya, nasaba aja' kammana engka mopa penonton atau yang selalu tonton video kita belum berkeluarga, akan tetapi ini sangat perlu kita sebarkan. Karena kenapa? Ini ilmu. Karena kenapa? Sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang bermanfaat. Ini adalah saya dapat dari guru kita, kanda kita, yaitu beliau Kaisar. Ilmunya sangat luar biasa sehingga kita bisa mengetahui hal-hal seperti ini. Oke, sappoku. Tapi sebelum kita lanjut, untuk teman-temanku, sappo-sappoku, bagi yang belum subscribe channel kita, silahkan di-subscribe. Nah, tombol loncengnya agar bosku-bosku semua tahu kalau kita punya video baru. Oke, sappoku. Nah, ri lalenna rumah tangga ya, dalam rumah tangga itu biasa sekali ada yang namanya, pasti selalu ada yang namanya masalah, masalah, dan masalah. Kan tetapi, nulle kapang engka to tau mega waramparanna, umpamana tuli naleng dui benena, mega dui tuli naleng benena, neke iyaro benena tuli mannoko-noko matoi. Degaga persoalan, mannoko-noko matoi. Ternyata madodongmi parewana. Nah, iyana pabburana. Pabburana melo ribahas, aja' kammana weddingngi mabbarakka lao ri idi, lesu siki pemeng makkeda mateppe'ki. Narekko mateppe'ki ri lalenna atitta, nasaba sininna iya tu nia'e engka manengki ati. Akko mateppe'ki ri lalenna atitta makkeda, insya Allah mabbarakka iye paddoangengnge, insya Allah namabbarakkai Puang Allah Ta'ala, wedding jaji napajjappaki. Nappani pemeng lesu siki pemeng ri idi Ogi e. Makkeda iyaro idi Ogi e, mega ladde tu baca-baca, kedo-kedo, gaukeng-gaukeng, nafaggurukki tomatoatta, nappunnai tomatoatta, neneta, aja' tamasiri makkutana, aja' tamasiri melloi bangsana iye, aja' tamasiri makkutanangi bangsana iye. Nasaba magai, de' tu namungkin langsung narampeng bawaki tomatoatta, de' namungkin langsung bawaki napatarimaiya neneta, napatarimaiya tomatoatta, ko tania idi melloi. Jadi, ello madecekki makkutana makkeda engkaga mappakkue, insya Allah engka itu. Jadi, farello doanna iye sappo e, narekko engka tau umpamana madodong parewana, idi'na bahasakang ero, iyanaro ipuada, makanja mengkalinga de' to mana na makalalleng. Madodong parewana umpamana, farello doanna Baginda Ali tafake. Teganna na iyaro, engka gau-gaukenna sappoku. Gau-gaukeng sibawa baca-baca. Tapi ipalesui pemeng makkeda mateppe'ki yolo. Insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Narekko to pura natteme, faccingini iyaro jari kiritta, kiri ye, jari manis, nagessai tulang sulbi. Pada tapahang itu kapang tega yaseng tulang sulbi, iyaro munri, nappani jari kanan, indo jaritta nagessai ulunna parewata. Ibicara mappakkumani ro, idi mani pahangi. Nagessai ulunna, nappa nabaca sulbiya wa sulbi wa taraib. Sulbiya wa sulbi wa taraib. Tabacani ero. Narekko pura tabaca ero, temmekengngi elo. Narekko nasibawai nia tongeng-tongeng makkeda mateppe'ki, makkeda weddingngi napajjappa narekko umpamana malemma parewata, insya Allah napajjappa Puang Allah Ta'ala. Nasaba seluruh agi-agi melo ripegau, engkaki nia e. Mettokeng memeng yolo ati untuk pegau iyaro gau-gaukengnge, sarekkuammengngi weddingngi nassabari nallalengi, napancajiwi Puang Allah Ta'ala saba nassabari weddingngi majjappa. Ero gau-gaukenna sibawa baca-bacanna sappoku. Oke, sappoku, nulle kapang engka silessurekku atau sappo-sappoku Tomatoakku engka mupa napahang laingnge, naisseng laingnge, matanre mupi, engka mupa tapahang laingnge, weddingngi tacantumkan di kolom komentar, sarekkoammengngi weddingngi magguru maneng anre-anritta, silessuretta maneng, tomatoatta iya mapparelluangnge. Oke, sappoku. Jangan lupa dukung channel kami dengan cara di-subscribe, nyalakan tombol loncengnya, agar sappo-sappoku, bosku-bosku, silessurekku maneng tahu kalau kita punya video baru, oke? Salama' ki natopada salama'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.